Mateyu 13 verse 1 kulekeza 6. Fanizo la wofesa, tsamba 16, Chipangano Chatsopano. Tsiku lomwelo Yesu anatuluka mnyumbamo nakhala pansi m'mbali mwa nyanja. Ndipo makamu ambiri a anthu anasonkhanira kwa iye, kotero kuti iye analowa mngalawa nakhala pansi, ndipo khamu lonse linayima pa mtunda. Verse 3, ndipo iye anawawuzira zinthu zambiri mafanizo, nanena: Onani, wofesa anatuluka kukafesa mbewu. Anatuluka kukafesa mbewu. Ndipo mkufesa kwake zina zinagwera m'mbali mwa njira, ndipo zina zinadza mbalame nizitola izo. Verse 5, koma zina zinagwa pa miyala pamene panalibe dothi lambiri, ndipo pomwepo zinamera, pakuti sizinakhala nalo dothi lakuya. Ndipo mmene dzuwa linakwera zinapserera, ndipo popeza zinalibe mizu zinafota. Ameni. Anena chifukwa chimene mbewuzo zidapsererera. Zidapserera chifukwa zinalibe mizu. Fanizoli, mfanizo mmenemu mulimi ndiye Mulungu, opita kokafesa ndiye Mulungu, mbewu yofesedwayo ndiwo mawu amene timamva nthawi yonse. Osanguti mawu ayi, komanso mawuwo ndiye Khristu, monga mwakuwerenga kwathu kumene nthawi iliyonse mukhoza kuwerenga Yohane 1 verse 1. Baibulo likuti pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawu anasandulika thupi, thupilo lidakhala pakati pathu, ndiye Khristu. Nthaka imene padagwera mbewuyo mu verse 5 akuti mbewu ina idagwera pamwala. Mufanizoli mwala ndi mtima wa munthu umene sulandira mawu kufikira mawuwo atabala chipatso. Uwu ndi mtima umene umalandira mawu tsiku lomwelo nkuimba nthungulu, tsiku lomwelo nkuomba m'manja, tsiku lomwelo nkugwa kutsogolo kuyuzira, mwina wagwamu kapena asintha, mwina anagudubukamu kapena mwina lisinthe khalidwe. Iwe nkumati mwina anamikiramu lisinthe khalidwe. Ukaona kukabwera olalikira ena achilendo, akati amene okhudzidwa abwere kutsogolo, akamabwera iwe umachitulumira chala lo, mwina mwina asintha. Akangotuluka yapo zathera pomwepo. Akuti mbewu ina idagwera pamwala. Mwala akunena mtima umene ulibe malo yosungiramo mawu. Oyimba akhoza kukhala iyeyo, koma alibe posungira mawu mwayimbawo. Wolalikira akhoza kukhala iyemweyo, koma alibe malo wosungira ulaliki wake omwe. Wophunzitsa akhoza kukhala iyemweyo, koma alibe malo wosungira chiphunzitso, popeza mtimawo ngwa mwala. Auzeni anebawo kuti sungunulani mtima. So ndifuna ndione polekeza chifukwa nthawi yatha kale. Tsono lero tikukanguona nkhani yokhudza kuzika mizu. Tsono angakhale mbewu idala bwino, mbewu yofesedwayo mlimi wake adali wokhulupirika, ndiye Mulungu, koma pokagwera mbewu padali pachabechabe mu mtima wowuma. Zaka kumapululuka mzathu tili naye, ndipo nthawi zina akachita mwayi amachita kukhala mpando wakutsogolo, koma opanda chosintha. Mzathu tili naye zaka kumapululuka, ndipo nthawi zina amachitutenga cholembera umalemba fundo iliyonse, koma opanda chosintha, popeza mawuwo agwa mu mtima mopanda malo yosungiramo mawu. Akuti onani, litaomba dzuwa pa mbewuyo, chifukwa kuti datuluka bwinobwino mbewuyo, wodutsa njira nkumati, "Tionani mbewu," chifukwa ngakhale tsambalo lidali la green, green in leaf. Oh! Wosadziwa kuti ilibe mizu. Imatani mizu? Ntchito yake kutenga madzi kuti mbewu ikule bwino. Ntchito yake, ikadzaomba mphepo, mizuyo idzayimejeke. Akadzabwera mavuto, ikadzabwera njalayo, akadzabwera mafashoni, mtengowo usagwe. Ntchito ya mizu. Ikadzabwera njala, ntchito ya mizu kuti munthuyo aonekebe ku chikhulupiriro. Ukadzabwera umphawi, ayimebe adayimapo, wosaligulitsa thupi chifukwa choti ndasowa mtengo wogwira. Mizu basi, kuti dzikolo lileke kugwedezeka. Iwalani, dziko ili likhala logwedezeka. Akabwera wina nkukuwuzani kuti ine ndiyena matetule katswiri amene ndichititsa kuti dziko lileke kugwedezeka, alukunamizani. Angupesani mizu yokusungani mdziko lotani? Logwedezeka. Kulibuya abwere kudzanena kuti ine mukati mukuone ine, ndekuti muona amene achititse kuti dziko lileke kugwedezeka. Ku imodutsa momwemo, modutsa momwemo. Angakhala Ambuye Yesu sadalonjezapo kuti dziko lidzale kugwedezeka, ndipo sadanene kuti nkuchotsani kuno, ayi. Adangonena kuti ndikuthandizani kukhala. Ameni. So ntchito imene Mulungu ali nayo pa moyo wathu nkutithandiza kukhala. Kokhala kwathu nkonkuno, mdziko lake logwedezekalo. Lero tikukamba nkhani yanji? Mizu. Ndipo nzotheka wosagwedezeka pamene dzikolo likugwedezeka, chifukwa cha mizuyo. Ntchito ya mizu nchiyani kumtengo? Kuti mphepo ikaomba, mtengowo usagwe. Pali mtengo wina amati kachere. Ha, ulibe masewera pa nkhani ya mizu. Sikhala pasi pokha, mpaka na mizu ija imafuka mpaka nutuluka, uyamba kuyanga mtengo mpaka nupitanso mmwamba. Mizu. Mukafuse ngati mtengo kachere udayamba wazukako, ati chifukwa kuti kuli mphepo. Ata suchita nawo chibwana chimenecho, udalimbikitsa nkhani ya mizu. Ameni. Kulimbikitsa nkhani ya mizu. Alutana Ambuye mmawa uno akunena kuti nzotheka kuti tikhoza kukhala ndi mizu. Mizuyo ndi imene idzatisunge mdziko logwedezeka, ndipo pamene mafashoni abwera, atipeze ife tili ndi mizu, mizu yake yolimba. Mizuyo ipezeka mwandani? Mwa Yesu, pakumkhulupirira iye ndikusachoka pa chimene adatiyankhula, ndicho chipulumutso chathu. Maumboni tili nawo m'Baibulo awo anthu ambirimbiri, anthu ngati Daniele amene adakhala mdziko logwedezeka, mdziko lodya chilichonse, mdziko lovala chilichonse, mdziko lochita chilichonse chimene anthu akhoza kuchita. Iye sadachite nawo chifukwa cha mizu. Lero tikadayankhula zinthu ziwiri, chifukwa tinenera kupitanso ku Oweruza 16, nukampeza Samson amene adagulitsa mphamvu kwa Delila, chifukwa tikadayankhula nkhani yokhudza kukonzedwanso, renewed. Renewed yakungofuna kunena kuti kukonzanso, kukonzedwanso mu mphamvu zotisunga. Imeneyo tisiye, tiyeni titsirizire pa yomweyi, mizu. Mbewuyo idala bwinobwino, wodzalayo wokhulupirika, pokagwera mbewu pamwala, mtima wopanda posungira mawu. Potuluka muno, chisomo chitigwere, tione posungira mawu. Ameni. Aziti akagwa mawu, aziona pokhala. Angakhale ku sukulu mphunzitsi zimamuwawa nakhumata akaona umo anaphunzitsira namayesa ngati mene ndachitiramo aliyense akhoza kwangona maziro laka kuti koma tsono akadatani mphunzitsi anzathu zikalowa uku kutulukira uku. Mu dziko la uzimu muliso tsoka lomweli la iwo amene akumva mawu koma mtima ulibe posungira mawuwo. Vibwezi laka, vibwezi laka mene aulandira maudindo, maudindo laka, nazonso zibwezi laka mwa maudindo uku, maudindo laka uku, zibwezi laka uku, nyota za maudindo uku, nyota za uchimo, munthu yemweyo, chifukwa mu mtima mulibe posungira mawu. Terime pomwepo, imirirani ndikupempherereni. Muone powerukira lero tipite kumgonero. Wokoma mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu. Mpingo uwu mudachita kuufera, ndipo awa si anthu wambayi. Chimene timuluchita chaka chino, Ambuye, mufuna kutikhazikitsa pa maziko yolimba, ndipo lero mwayankhula nafe za mizu ndi mtima wolandira mawu, kuti pamenepo tsono tikhozoyima nji akabwera masautso, likagwedezeka dzikolo, ikabwera njala, ukabwera umphawi, chikakula chidani, ife nkuyima nji osachoka pa chikhulupiriro, kuti pamenepo tsono inu mubwere mudzathyole chipatso. Si mtundu wanu, sili dziko lanu, si atumiki anu. Mutichitire chifundo pamodzi ndi ine ndemwe, kuti pamenepo tsono chaka chino tizamitsa mizu, ndipo angakhale mphepozo ziomba, tiyima chilili, angakhale zogwedezazo zigwedeza, sitichoka yapa, popeza inu mwayankhula nafe ndipo mudziwa kukonza kwake kwa zinthu. Ndili kupemphera chifukwa cha osewa, madalitso, chifundo chanu, kukoma mtima kwanu ziwafikire, ndikuti asagwedezeke nikulowa kutchire. Chisomo chakukhala ndi mizu yolimba chiwagwere pamodzi ndi ine ndemwe, kuti pamenepo tikhoza kuchita withstand the shaken world. Ndifake Mulungu mukule, ife tichepe, chifukwa cha atumiki anu ndi wana wanu, mu dzina la Yesu, amen. Tiye ndikhale pamene nthawi ikuti past 11. Mtsogoleri, tiuzeni mutichitire zopereka, ndipo makwaya athu aziyimba monga mwadongosolo lija. Zikomo. Zikomo, abusa. Lero monga tinanena kuti ndikupereka chakhumi.